Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughlika wal khatimi lima sabaq Nasirul haqi bil haqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita tujukan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam kita tujukan kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat beliau, kerabat beliau dan juriat-juriat beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari yaumil kiamah nanti. Pada ini malam kita akan membuat lagi satu video yang berbicara di sekitar ilmu pengetahuan. Bermula menuntut ilmu itu dipardukan atas orang-orang Islam, baik laki-laki ataupun perempuan yang sudah akil balik. Nah, jadi bila laki-laki ke perempuan gak sudah akil balik itu yaitu sampai umur, maka diwajibkan menuntut ilmu agama. Nah, ilmu nang dipardu ain akan ada di dalam agama itu, nang fardu kifayah ada. Nah, namun yang diutamakan di sini adalah ilmu nang fardu ain. Kadar yang diwajibkan fardu ain pada menuntut ilmu itu ialah ilmu tauhid. Jadi yang pertama kali yang dipardukan dalam menuntut ilmu itu adalah ilmu tauhid. Sekira-kiranya menuntut ilmu itu sampai mengetahui akan ilmu itu mengerti tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Artinya belajar tauhid itu sampai orang itu mengetahui akan zat Allah taala. Nah, maksudnya mengetahui itu kayak apa? Tahu bahwa Allah taala itu adalah nama. Nah, jadi Allah taala itu nama dan nang ampun nama itu adalah zat. Nah, zat nang wajib ada. Dia sudah tahu bahwa Allah taala itu nama siapa? Nama zat, dan zat itu wajib ada, dan itulah Tuhan yang kita sembah. Berarti orang itu sudah cukup dalam belajar ilmu tauhid serta mengenali akan sifat-sifatnya. Nah, lalu mengenali beberapa sifatnya seperti sifat yang wajib bagi Allah taala dan sifat yang mustahil bagi Allah taala, dan mengenali akan yang harus bagi Allah taala, dan daripada beberapa kaidah, beberapa iktikat. Nah, jadi sesudah itu berarti sudah kewajiban kita dalam menuntut ilmu tauhid tadi. Sudah dianggap orang itu selesai dalam menuntut ilmu tauhid. Ilmu tauhid atau juga disebut dengan istilah ilmu usuluddin, yaitu ilmu aqaidah atau ilmu akidah. Di dalam kitab ini insyaallah adanya membedakan antara nang ain dan nang fardu kifayah. Artinya orang menuntut ilmu tadi di mana batas fardu ainnya dan di mana batas nang fardu kifayahnya. Ilmu tauhid yang di dalam kitab ini dan di dalam kitab Ihya Ulumuddin adapun menghasilkan yang lebih daripada ini, seperti menguraikan akan dalil-dalilnya serta menolak daripada nang ramang-ramang jika didatangkan oleh orang, maka yaitu fardu kifayah. Artinya belajar kayak sifat 20 itu biasa sudah tahu bahwa itu 20 nang wajib, mengerti sudah 20 nang mustahil, dan ada harus dan ada beberapa etikat. Nah, lalu menghafali dan menguraikan akan dalil-dalilnya itu fardu kifayah aja. Nah, penting ini tuh kawa meyakini dan mempercayai tadi itu adalah fardu ain, sedangkan mengetahui daripada dalil-dalilnya serta kawa menguraikan dalil-dalilnya, menjelaskan dalil-dalil tadi itu hanyalah fardu kifayah saja.
dan tiada dituntut bagi orang nang suluk, yakni orang nang menjalani akan jalan akhirat. Nah, jadi kada dituntut juga bagi orang nang suluk. Suluk tadi artinya orang nang menjalani akan jalan menuju akhirat. Jadi kita tuh orang nang mendekatkan diri kepada Allah untuk membanyakkan akan ilmu daripada ilmu tauhid tadi nang fardu kifayah. Kalau bang misalnya lalu memperkaya diri, berhimmat menuntut ilmu nang ilmu tauhid tadi kada usah, karena nang tadi fardu kifayah juga nang cukup sudah bila tahu Allah Ta'ala tadi Tuhan, Allah tadi nama Jat tadi adalah Tuhan kita, sudah cukup aja, sudah ingin situ. Nang lebih daripada itu fardu kifayah juga, dan nang fardu kifayah itu kada usah istilahnya dihimati, mana cukup dengan nang fardu ain tadi saja. Dan hanya saja dituntut akan mereka mengetahui nang fardu ain juga. Nah, jadi bagi orang-orang nang Islam tadi, baik laki-laki bibinian, ada dituntut juga nang mempelajari ilmu tauhid nang bersifat daripada fardu kifayah, cukuplah nang bersifat dengan sifat fardu ain tadi. Inilah kata daripada Arifillah Syekh Qasim Halabi di dalam kitab Sidin yang bernama Rahasia Orang Suluk. Sidin mengatakan dan tiada sejugjanya bagi orang-orang yang salik. Orang-orang salik itu artinya orang yang menjalani akan jalan akhirat itu membanyakkan di dalam ilmu iktikat tadi. Cukup aja biar sudah ada basic iktikat tadi, nang sebatas nang fardu ain tadi sudah cukup, kada usah sampai mempelajari ilmu iktikat tadi atau belajar ilmu tauhid tadi sampai kepada tingkatan nang fardu kifayah, kada usah. Bahwasanya tiada memberi faidah di dalam membanyakkan. Nah, jadi kada ada faidahnya juga berhimmat-himmat mengaji ilmu tauhid tadi melebihi daripada batas nang fardu ain. Cukuplah dengan fardu ain tadi, kada ada faidahnya juga menuntuti ilmu tauhid nang di fardu kifayah tadi. Dan yang demikian itu tetapi mengambil ia daripada ilmu fikih. Nah, jadi cukup aja bila sudah sampai kepada batas nang fardu ain tadi, belajar ilmu tauhid tadi cukup aja sudah, lalu belajar aja ilmu fikih aja pulang. Sekira-kiranya belajar ilmu tauhid kawanya cukup baginya itu untuk menerima keimanan. Bila sudah cukup belajar beriman, sudah kawa selesai, sudah menambahi daripada nampak itu lagi fardu kifayah aja hukumnya, kada fardu ain. Adapun yang diwajibkan dalam menuntut ilmu fikih itu sebaiknya sekira-kira menuntut ilmu fikih itu yang diketahuinya dan dituntutnya itu dengan fardu ain saja juga. Nah, jadi menuntut ilmu fikih itu nang fardu ain saja juga, kada sampai kepada nang fardu kifayahnya. Seperti apa nang fardu ainnya? Mengetahui tentang masalah taharah, masalah beristinja, masalah sembahyang, masalah puasa, masalah zakat, dan masalah sampai kepada masalah haji bagi yang orang kawa berzakat, dan bagi orang yang kawa haji mun berzakat kada kawa juga, kada ada juga zakate, naik haji kada juga nang yang jadwal jatah naik haji. Nah, cukup belajar nang ada ketiga beberapa perkara saja, seperti masalah istinja, masalah taharah, masalah wudu, masalah sembahyang, masalah puasa, cukup aja sudah itu nang fardu ainnya. Nah, melebihi daripada itu misalnya hendak sampai orang ahli fikih dalam berbagai bidang, di dalam bidang begitu itu kada diwajibkan dengan fardu ain, melainkan itu adalah fardu kifayah saja. Orang nang salik itu orang nang menuju akhirat tadi membanyakkan ilmu nang fardu kifayah itu. Nah, jadi membanyakkan nang ilmu fardu kifayah tadi kada ada, tapi ada manfaatnya juga.
Dan karena inilah yang dikatakan oleh Imam Ghazali Jasidin, orang yang mengajarkan ilmu fikih, orang yang mengajar ilmu fikih, dan orang yang belajar ilmu fikih dengan kitabnya, seyogyanya atau semestinya bagi orang-orang yang mengajar dan belajar tadi dalam ilmu fikih tadi menegah ia daripada belajar ilmu untuk daripada berkekalan menuntut ilmu yang itu dengan belajar ilmu orang fardu kifayah. Nah jadi kada usah juga berhimat-himat belajar ilmu fikih tadi, cukup aja ingin nang fardu ainnya, kada usah belajar sampai nang fardu kifayahnya. Kalau kita ini hanya sebatas segin kepentingan pribadi aja untuk sebagai sarana kita salik kepada Tuhan saja. Fardu kifayah didahulukan daripada ilmu fardu ain didahulukan, diselesaikan daripada belajar ilmu nang fardu ain, fardu kifayah. Jadi fardu ain tadi dulu diutamakan, bila sudah tuntung nang fardu ain tadi kada usah dulu menuntut ilmu fardu kifayah, cukup dengan ilmu fardu ain tadi sampai kepada batas-batas yang ditentukan. Menuntut ilmu fardu ain yang tiga perkara itu adalah ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu batin. Nah, ilmu batin ini belajar juga tasawuf. Nah, tasawuf itu ingin mana kita orang diwajibkan mempelajarinya, yaitu sampai kepada kita kawa membersihkan hati, membersihkan batin daripada sifat-sifat yang tercela, serta menyucikan hati daripada segala sifat-sifat kecelaan seperti ujub, riya, hasad, sum'ah dan segala macam. Nah, cukup aja juga belajar ilmu fikih ilmu tasawuf tadi. Ada usah nang ibaratkan nang sampai kepada tingkat nang di fardu kifayahkan, kecuali sudah nang ketiganya itu nang fardu ainnya sudah cukup dituntut, lalu hendak melebihi daripada bakal kita salik kepada Tuhan, lalu menambahi kepada nang fardu kifayah, itu kada jadi masalah. Tapi yang nang fardu kifayah tadi belum diselesaikan lalu belajar nang fardu kifayah, nah ini nang menjadi permasalahan. Sekiranya inilah bisa kami sampaikan dalam video kali ini. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.